Koj tsis muaj, koj xav kuv muaj koj yuav los tham fab li cas los koj mam los tham koj. Xav kuv saib kuv tus phauj. Fab. Yog coj mus li koj ntag, thiaj tsim nyog qhov kuv muab kuv lub tsev rau koj nyob. Xub, yog li ntawd koj tsis coj kuv mus kho kuv ntsej muag los? Koj lub ntsej muag, kav tsij mus muab dej kub ntxuav me ntsis rau kom txhob tsw nyoos, kuv twb yuav tau tshuaj los nram tsheb nrad ib pliag muab tshuaj pleev xwb os. Kuv twb teem tau kws kho mob lawm, yeej yog nws lub hli wb mam li mus nkaug koj lub ntsej muag koj Thaib teb os. Li ntawd. Fab, ua tsaug rau Vias Vias tseem koj tuaj na. Wb noj fawm xwb yom. Tshav kiag tsheb loj nrad ces wb noj fawm. Xyov kuv tus phauj mus dab tsi os. Tshav ntuj, kuv tsis nkag siab koj tus phauj neb os. Neb twb nyob lub tsev no ua li cas tej qho khoob vaj khoob vus no neb ho tsis kho li mas? Tej cub tawg no los yeej tsis rauv li. Txij hnub uas peb tuaj nyob rau hauv lub tsev no tas no zoo li cas ces yeej zoo li ntawd xwb. Ua li cas nej ho nyob tau no? Kuv yuav tsis teb koj lo lus no, cia koj mam li paub mam li pom xwb. Kuv tus phauj nws yeej ib txwm nyob tau hav zoov, yeej nyiam nyob teb chaws zoo no xwb. Ua cas yog dab los yog neeg tiag, tab sis mas nws twb ho nyob tau nrog peb thiab, nrog peb tham lus tau thiab. Koj tsis qhia kuv los tau kawg mas, tab sis kuv ntsia koj tus phauj neb twb yog neeg ne, ua li cas neb ho ua txawv txawv? Vias, qhov koj ntag yog qhov kuv tsis teb koj na. Kuv tus phauj yog ib tug neeg uas coj dab qhuas loj heev li, tab sis kuv tus phauj hais tias yog hais tias mus ntsib tau ib tug neeg uas nws siab zoo no ces ntshe yuav pab tau. Tshav ntuj, yog li ntawd ces wb kuj mus nrhiav saib puas muaj ib tug xib fwb pab tau koj tus phauj tawm ntawm lub neej no mus. Yog los mas, tab sis kuv twb tsis muaj ib qho nyiaj li. Txij thaum uas kuv tus yawg laus muab kuv tus phauj ntaus ntaus ntawd ces kuv tus phauj cia li tuaj coj tej dab qhuas no los xwb. Yog li ces kuj txhais tau tias koj tus phauj chim es thiaj li tuaj coj cov dab qhuas uas zoo caij zoo nyoog ces thiaj mus tos neeg na. Yog mas Vias, yog li ntawd wb mus nrhiav kuv tus phauj, muaj caij muaj nyoog kuv mam li qhia koj. Tshav ntuj, de txiv pos noj, txiv pos ntau ntau na. Twb de pem no los Vias? Ntau ntau qab qab kawg. Phauj, phauj, koj rau twg os? Ib tsam ho lam muaj neeg tuaj phem rau kuv tus phauj xwb os. Vias, koj puas tau laib na? Yog laib ces los mus nrhiav kuv tus phauj. Kuv txhawj txhawj kuv tus phauj ib tsam muaj neeg tuaj pom kuv tus phauj los phem rau kuv tus phauj xwb os. Koj twb de laib ntau ntag. Kuv twb de laib ntau, koj de laib thiab los? Koj rau twg os? Kuv rov qab tuaj os. Vias, xyov kuv tus phauj mus qhov twg tsis pom tus phauj li os. Kuv ntshai tsam muaj neeg phem rau kuv tus phauj li os. Kuv yeej nyuaj siab li os, txhawj tus phauj li os. Yog li tshav ntuj, neb nyob lub hav zoov no puas muaj neeg tuaj li mas? Muaj mas, lawv yeej tuaj laij laij yos yos thiab os, tab sis kuv tus phauj wb khiav nkaus xwb os. Los, yog ntawd ces mus nrhiav qhov chaw seb puas. Phauj, tshav ntuj tsis pom li, yuav cas no? Tsis paub thiab os, ib txwm kuv tus phauj wb nyob mas kuv tus phauj nyob ntawm tej hav zoov no xwb, yeej tsis mus lawm qhov li os. Kav liam, koj rov qab nrog kuv mus tsev, yog tsis pom ces lwm hnub mam rov qab tuaj nrhiav. Tsis tau Vias, ntshe tej zaum kuv yuav nrhiav kom tau kuv tus phauj li os, kuv tsis lam cia kuv tus phauj nyob ib leeg li. Ua tsis tau ho tshav ntuj, kuv twb lees koj ntawm koj tus phauj lawm, tsam koj tsis pom koj ces koj tus phauj ua nyob rau kuv. Nkauj Ntsuv, koj niam puas nyob? Ua cas koj nyob zoo koj na? Twb yog tias Nplias muab tshuaj ntxuav nyiaj ntawd rau kuv ntsej muag thiaj zoo no los kuv tuaj nug koj niam seb koj niam paub tshuaj los kho na has. Ho yog kuv niam paub, yog mus kuv ntshai koj dhau os. Koj txhob ntshai dhau os, pais pais pais, yuav koj roob vaj pais. Thov mas, thov mas niam hluas. Kuv ntshai tias koj tsis pais ces kuv pais tsev os. Tim ntsuag npaum Nplias tib leeg xwb mas, yog tias tsis tim nws na, lwm tus tsis ntshai kuv mus no kiag li na. Tshav ntuj, kuv twb xa koj los txog tsev ces koj nyob kuv mus tsev los. Nplias, nrog kuv nyob ib pliag tso mas. Nplias, kuv ntshai Nplias cem kuv li os. Koj mus hais kom Nplias txhob cem kuv es ob peb hnub es kuv mam li mus pem kuv tus phauj no. Mus los mas, nyob Nplias nyob tsev xwb. Ntuj, koj twb tias koj xa niag pog tshav ntuj ko mus puag pem hav zoov no ne, ua cas twb mus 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 lawm tav no tseem rov qab coj los txog koj thiab na Nplias? Nplias, kuv ntsia koj ntxim twb siab zoo thiab na. Tshav ntuj wb mus yeej tias tsis los lawm tab sis mas twb yog tshav ntuj wb mus nrhiav tsis pom tshav ntuj tus phauj es wb thiaj li rov qab los xwb es cia tshav ntuj nrog koj nyob li ib ob hnub es tshav ntuj mam li rov qab mus. Tuaj, nej twb hais tias kuv mas niam phem no es ua cas coj mus coj los tseem rov qab coj los nyob kuv lub tsev ua dab tsi thiab no? Nej twb zoo li ua cas koj tsis coj niag pog tshav ntuj ko coj mus nyob tom nej lub tsev na? Koj paub tias coj nws nrog kuv nyob no ces ib chim kuv niam thiab kuv txiv lawv los ces kuv kuj muab nkawd cov nyiaj siv tas los mas. Koj paub tias yus yuav zaub yuav mov no na ib hnub no tag npaum li cas diam, nej tsis nrog kuv khiav laij na, khiav laij mas tas ntau ntau xwb. Nplias, kuv niam yeej tsis pub tshav ntuj nrog peb nyob kawg mas, tab sis hais txog zaub mov xwb ces txhob txhawj, kuv mam li pab me ntsis nyiaj nej yuav zaub mov. Txawm li ntawd los tseem tshuav dej thiab tshuav nqi fais thiab na. Yog hais tias ua zaub ua mov noj ntawd, yus muaj zaub muaj mov xwb twb tsis muaj dej muaj fais li yuav ua cas no mas. Nplias, hais txog nqi fais xwb ces kuv mam li muab rau nej los mas. Es cia tshav ntuj nrog nej nyob li ob peb hnub. Yog tias kuv niam pub kuv yuav tshav ntuj ces kuv thiaj yuav nws lawm. Li ntawd mas koj hais tias ob peb hnub no ces peb hnub xwb no. Ua, hais tsis koj na, ob ntxiv peb ces twb tsib hnub es cia tsib hnub mas. Tsam no los npau kaub twb hloov siab ntawm kuv pais tag. Txawm kuv hlub nej thiab ua zoo npaum li cas rau nej los kuv yeej tsis muaj hluas nraug tham li ces txoj kev hlub no ces yim ua yim tau phem xwb, kuv tsis xav ua zoo rau nej li os. Ua siab loj mas, hluas nraug twb tsis tag rau npaum kiag ne. Koj ua zoo ces nws kuj muaj tus yuav txawj tuaj tham yus thiab los mas. Tshav ntuj, ua li ntawd koj nrog Nplias lawv nyob twj ywm na. Li ntawd mas, Nplias, yog li ntawd ces koj mus ces ho tuaj saib kuv thiab os. Es wb mus twb nrhiav tsis laib kuv tus phauj li, mus ob peb hnub es koj tuaj coj kuv mus nrhiav kuv tus phauj dua. Ua li ntawd mas ces kuv mus los. Mam li mus koj na. Koj rov qab los nrog kuv nyob mas koj tseem noj hnyuv na. Koj paub tias qhov tag kis no kuv muab lub tshuaj hlawv niag pog maum phom ntawd lub ntsej muag ntawd na, yog hais tias koj tsis hais li ntawd mas kuv yeej ua kom koj mag kiag thiab na. Tab sis mas twb yog koj hais li ntawd kuv thiaj li zam koj xwb, tseem noj hnyuv ntxiv na. Tiam sis kuv noj hnyuv mas kuv twb tsis noj neeg ne, kuv mus noj tsiaj xwb os, noj qaib noj npua xwb ne, ces koj ho cem kuv. Qaib npua li cas na? Koj paub hais tias hauv tej nroog no na, yog hais tias koj mus noj es lawv ntes tau ces kuv tsis yog tus them tag nrho xwb mos. Yog kuv kom koj tsum es koj tsis tsum ces lawv ntes tau ces koj cia li tawm kuv lub tsev no mus xwb na. Kuv tsis lav, tam sim no kuv tab tom nyuaj nyuaj siab kuv twb mus nrhiav tsis laib kuv tus phauj na, kuv tsis nrog koj sib cav. Niag pog hav zoov, niag poj dab hav zoov ko mas, ntshe kuv txoj hmoov phem cas tau ib niag poj dab hav zoov ko los nyob kuv lub tsev los. Tim ntsuag mus nplej lawm xwb, cov no koj ua cas? Tim ntsuag mus nplej li, kuv tsis zam txim rau koj kiag na. Txav koj deb, txhob los nyob ze kuv. Niam laus Nplias, kuv thov koj muab ib qho nyiaj kuv kho kuv ntsej muag. Koj xav kuv kho koj lub ntsej muag no los? Koj kav tsij pe kuv ko taw kom ti nkaus taub hau seb kuv puas muab nyiaj mus kho koj lub ntsej muag ntawm ko na. Deb xwb yeej tau kawg nyias los nplias, tshuav koj muab nyiaj kuv coj mus kho kuv ntsej muag xwb os. Tsis no kuv ntsej muag twb puas tas lawm na. Pe mas, koj tsij pe kiag, pe seb kuv lub siab puas muag, vim kuv twb tsis tau txhob txwm ua kom koj lub ntsej muag zoo li ko ne. Pe los mas, koj tsij pe kiag. Yog tias kuv pe lawm na, koj yuav tsum cog lus kuv tias koj muab nyiaj rau kuv mus kho kuv ntsej muag na niam laus Nplias. Cog lus kiag niam laus Nplias. Cog lus kiag niam laus Nplias. Pe mas, koj tsij pe kiag, pe seb kuv lub siab puas muag, vim kuv twb tsis tau txhob txwm ua kom koj lub ntsej muag zoo li ko ne. Sawv los zam zaum no me niam hluas, kuv yeej pab koj tu siab kawg qhov uas koj lub ntsej muag tsis zoo nkauj lawm. Siab txias txias mas. Qe neeg dhau li los. Niam laus Nplias, kuv yeej paub tias kuv ntsej muag kub hnyiab tag qe qe neeg los mas, tab sis puag ta koj twb tau cog lus kuv tias koj yuav muab nyiaj rau kuv mus kho kuv ntsej muag ces koj ho tsis muab qhov nyiaj kuv mus kho kuv ntsej muag xwb yom. Puag ta kuv cog lus rau koj, kuv cog lus rau koj hais tias kav tsij pe kuv mam li muab nyiaj rau koj no los yog kuv hais tias kav tsij pe kav tsij pe no na? Noj mov thiab noj mis ua hlwb me ntsis thiab lauj. Ntau niam laus Nplias, es thaum twg koj mam li kam muab nyiaj mus kho kuv ntsej muag es kuv mam li tso tso siab los ua hauj lwm them. Kuv hais rau koj hais tias kuv kam no mas kuv thiaj li kam pob, yog hais tias kuv muaj nyiaj ntau npaum li ntawd ces kuv tsis coj mus kho kuv lub ntsej muag no kom zoo nkauj cuag nkauj Kaus Lim xwb los as, kuv niam muab coj los kho tej lub ntsej muag qias neeg npaum li koj li os. Thov tiag tiag me Nplias, kuv thov koj muab nyiaj kuv kho kuv ntsej muag, twb yog tim koj es kuv ntsej muag thiaj pem tas na, es thov koj muab qhov nyiaj kuv kho kuv ntsej muag los mas. Koj txhob cia siab os mog. Kuv twb hais rau koj lawm hais tias tsis yog kuv txhob txwm na has, yog txhob muaj kuv tus tij laug cheem ces kuv twb muab koj ntiab tawm tsev nag hmo lawm os. Koj paub tias kuv tsis xav tau ib niag ntxhais qhev zoo li koj na, mus txog qhov twg los luag tej rau kuv tias ua cas koj niag ntxhais qhev lub ntsej muag zoo li ntawd, txaj kuv muag dhau li os. Yog tias koj txaj txaj muag ces koj kuj txhob phem no rau kuv niam laus, kuv twb yog koj tus ntxhais txib, kuv twb tsis tau phem li cas rau koj, ua cas koj thiaj muab kuv ntsej muag hlawv no mas. Koj paub tias kuv mas ntsia lub ntsej muag qias neeg tag npaum li koj na, noj mov los pom rawv koj lub ntsej muag lwj kam qhi ntawm koj, ho mus pw los kuv xav kiag tias yog hais tias koj coj koj lub ntsej muag lwj kam koj mus pw kuv tej pam teb chaws na, ntshe yuav ka npau dhig ho ntshav mas si lawm xwb os. Qias neeg rau kuv dhau li os, kuv mas tsis xav ntsia thiab ua tsis tau li os. Ho yog kuv yeej hais rau koj hais tias tsis yog kuv txhob txwm no as, koj niam koj ces koj txoj hmoov yeej tsis zoo es koj yug los pem ntuj los koj thiaj li yug los niag txom txom nyem li koj thiaj tsis muaj nyiaj li kuv. Koj txhob hais ntau ntau na, ib pliag kuv npau taws ces kuv yeej tsis mloog kuv tus tij laug hais li, kuv muab koj ntiab tawm tsev kiag tam sim no ntag. Nplias, kuv thov koj los mas, ib zaug no mus hauj lwm qhov twg los twb tsis muaj neeg kam txais kuv ua hauj lwm na, es thov koj muab nyiaj mus kho kuv ntsej muag. Qias neeg tshaj plaws li, kuv twb hais tias kom koj qias neeg koj txhob los tuav tuav kuv no ne, qias neeg tshaj plaws li, kuv mas laj ntsia koj dhau li os. Koj qias neeg mus koj yog hais tias koj tsis muaj nyiaj mus kho koj no los koj kuj mus yuav ntaub los npog ntsej muag xwb los mas es tsawg kiag ob lub qhov muag tawm xwb mas. Ho yog hais tias koj tsis xav pom koj qias neeg no los npog kiag koj lub niag qhov dig koj los yeej tau ib yam na. Qias neeg dhau, kuv mus da dej os. Nplias, hnub no kuv ua zoo thov koj, koj tsis yuav, yog koj tsis kam, suav txij li hnub no, vib nas this no mus, kuv yuav tsum pauj kom tau rau koj xwb mas thiaj tag. Koj ua 10 tus ntxub kuv los mas, kuv ua 101000 tus neeg ntxub koj. Koj tus koj na, koj txhob xav hais tias koj ua kuv ntsej muag puas kuv ua tsis tau rau koj no. Keej tua kuv tuag tsis yooj yim kiag li. Ntshe koj tseem yog tus uas xub tuag ntej ntag, niag ntsej muag pog npaum nplias. Mas no koj tig kiag los kuv ntov kiag ces kuv mam dag tias kuv mloog tawm thiab. Koj tuaj no. Koj dab tsi koj na, ua ntej kom ho cas nqhis dej koj. Muag kiag, qhov no nws yog npliag li xwb. Dab tsi no? Kuv nim tau hais rau koj tias kuv haus dej thaum twg no. Npliam, twb yog tias kuv lam npaj rau koj haus xwb mas, es puag ta no ib tug yuav qhuav nkag tsaum thiab kuv nqa mus rau pov tseg. Cas koj tseem paub tuaj txog ntawm koj thiab na? Li cas thaum ntsej muag kub hnyiab ntawd na, tsis txhob hais tias koj tus koj ua no na. Hnov koj tus tij laug hais li ntawd, koj yeej tsis tshua nyiam Phoo thiab, yog koj nplees tau los yog tias koj txhob txwm na. Es koj nim yog Maum Phoo tus txiv los? Ua cas koj mus tiv thaiv Maum Phoo es koj tsis los tiv thaiv kuv na? Kuv yeej tsis yog Maum Phoo tus txiv los mas, tab sis txawm hais tias Maum Phoo yog koj tus qhev xwb los koj yeej tsis tsim nyog ua li ntawd rau Maum Phoo na. Ho yog koj niag muam ntawd ua ua poj laib ntshe khiav caum hluas nraug xwb os. Tab sis kuv tus muam Thim ntawd na yeej tsis tau khiav mus ncaim tsev ntev tag no, thiab yog hais tias nws mus yuav txiv na lawv yuav tsum tuaj fij xov lawm na. Kuj yog thiab mas Nplias. Es tab sis mas ua cas ib sij huam xwb, peb mus pem hav zoov pem ua rau kuv tus muam Thim ploj kiag lawm es tsis pom qab mus hais ib tug kwv tug tij pab nrhiav li, xyov yuav ua li cas li. Es koj tsis ntseeg kuv los? Koj thiab kuv wb twb sib tham ntev li ntev lawm, ua cas koj tseem tsis ntseeg kuv thiab na? Kuv yog ib tug neeg siab zoo uas ib tug ntsaum xwb los kuv twb tua tsis tau tuag na, kuv yuav ua cas ua tau li ntawd rau Maum Phoo na? Tus, koj nyiam qhuas koj niag muam Nplias koj, koj niag muam Nplias koj nyiam tias kuv noj hnyuv, ua dab noj hnyuv, tab sis koj tsis paub tias koj niag muam Nplias koj twb tua koj tus muam tuag no na. Tiam sis mas Nplias, yog hais tias nws tuag na yeej yuav tsum pom lub cev, ho yog hais tias nws mus yuav txiv los yeej yuav tsum pom muaj txoj sia na. Ho yog kuv nim tau hais tias nws mus yuav txiv no cas na? Koj niag muam ntawd twb tsis txim txiaj txog qhov txiv yuav tuaj yuav nws li os. Kav liam nws mas koj pheej mus txhawj nws ua dab tsi na? Ho hais txog ntawm niag pog xeem Cas ntawd ne, nyaj koj los txog tav no tsis hnov nws tsev neeg ua plaub ua ntug tuaj rau koj li cas thiab pom? Kuj tseem tsis tau hnov, lam nyob hnub dhau hnub hmo dhau hmo seb lawv tsev neeg txom kuv nyob nkuaj hnub twg los kuj tsis paub. Maum Kaub, koj thiab kuv na yeej ib txwm sib hlub, noj siav noj nyoos los ua ke. Qhov uas koj tua niag pog xeem Cas ntawd koj hais kom kuv pab koj npog, kuv twb pab koj npog lawm na. Tab sis mas twb yog hais tias koj mus pom niag Maum Phoo ntawd ncaj qab dawb es koj cia li khiav ntawm kuv mus lawm xwb. Zaum no yog hais tias koj tseem muab kuv tso pov tseg thiab ces kuv yuav qhia rau lawv hais tias koj yog tus tua xeem Cas, kom lawv tuaj muab koj ntes mus nyob nkuaj kiag no. Ntes koj mus nyob nkuaj kiag no. Thiab tsis tas li ntawd na, koj twb pom Maum Phoo lub ntsej muag kub hnyiab los? Qhov ntawd ces yog qhov pov thawj qhia rau koj paub hais tias kuv tus ntawm no heev npaum li cas. Tseem yog koj muaj peev xwm npaum li koj ntag, qhov koj ntag los yog qhov kuv tsis ntseeg koj na. Hnub twg? Saib soj puas muaj leej twg, puas yog hais tias leej twg tuaj soj wb no, los yog hais tias niag Maum Phoo ntawd los soj wb no. Puas muaj neeg? Tej zaum tsis muaj leej twg thiab, ntshe cua cua hlob es lawv niag txog qhov rooj no nws nrov xwb. Maiv Nplias, koj yuav kom kuv ntseeg siab kuv yuav koj thiab kuv tham koj mas koj yuav tsum npog tej teeb meem no na. Ua li los mas, koj yuav tsum cog lus rau kuv hais tias koj txhob tham niag Maum Phoo ntawd ntxiv xwb ces kuv yeej npog koj tej teeb meem no xwb los mas. Wb mus si, kuv hnov tau tias zoo li hnub no kuv tsis kaj siab li, wb mus si kom pliag kuv siab nqig. Yuav ua li cas lauj, tseem ntaus tsis tau tshuaj, pog Maum Nplias nim ntxub pog qiv neeg thiab. Yog lauj, kuv mam mus hais rau Npaum Kiab hais tias Maum Nplias na yog tus uas tua Maum Thim uas yog Npaum Kiab tus muam no ces thaum ntawd ces Maum Nplias yeej tsis tau chaw cob cuab kiag li. Koj twb hnov nkawd tham tas puas yog? Tham dab tsi na? Hnov tias Nplias tua Maum Thim ho Npaum Kiab tua Xeem Cas na. Koj ntawm koj ko na, koj mus tawm kiag me nyuam neeg los kuv tsis hais koj kiag li na. Ua cas nag hmo ntawd xwb koj tseem ntxeev siab rau kuv thiab, yog no ces kuv tsis ntseeg koj kiag li lawm. Cas ntxov koj ntuj kiag li os. Ho kuv thov txim os, tau nag hmo kuv hais li ntawd los twb yog hais tias kuv noj hnoos npua, Nplias pom kuv thiaj li lam hais li ntawd xwb na. Kuv tsis ntseeg koj kiag li os Tshav Ntuj. Tshav Ntuj, koj hais li ko koj hnov thiab los? Hnov lawm, kuv xav tias kuv twb nrhiav tau pov thawj yuav los pab koj lawm. Phom, kuv yeej paub tias koj lub ntsej muag puas tais koj chim chim os, tab sis koj yuav tsum los koom tes nrog kuv hais tias Muam Nplias tua Npom Kiaub tus muam no na. Yog li ntawd koj tsis koom tes nrog kuv los? Kuv tsis koom kiag li os, rau qhov tias koj wb na twb haus ntshav teb ua ke los koj tseem muaj peev xwm tso tawm tua ntub rau kuv dua thiab na. Kuv yeej tsis quav ntsej kiag li, kuv yeej tsis pab koj, kom koj xav tau nyob hauv lub tsev no ib zaug ntxiv li lawm. Yog tias Phom twb chim rau kuv lawm, xyov kuv puas nyob tau hauv lub tsev no, tab sis kuv yuav tsum ua kom yeej. Phom, tiam sis koj yuav tsum tau koom tes nrog kuv na, vim hais tias tej zaum Nplias yuav muab nyiaj mus kho koj lub ntsej muag kom zoo li qub na. Tsis tau ua, kuv yeej tsis quav ntsej kiag li, kuv yeej tsis pab koj, kom koj xav tau nyob hauv lub tsev no ib zaug ntxiv li lawm. Phom, tiam sis koj yuav tsum tau koom tes nrog kuv na, vim hais tias tej zaum Nplias yuav muab nyiaj mus kho koj lub ntsej muag kom zoo li qub na. Tsis tau ua. Nag hmo koj twb ua kuv tu siab tau lawm, yog koj ko na, yeej ua lub laug cas rau Nplias, yog tsob tsev uas yuav tsum tas li xwb. Yog hais tias Phom twb chim rau kuv lawm, xyov kuv puas nyob tau hauv lub tsev no, tab sis kuv yuav tsum ua kom yeej. Tau kuv ev los. Hnub ib Vias ev koj li no, kuv twb pom neb ne, ces hnub no kuv txhob txwm ev koj li no seb puas ntsib Vias na. Ua li mas, yog li ces koj kuj ev kiag kuv mus nram Vias tsev seb Vias puas nyob lawm, hnub ib Vias twb ev kuv tuaj mus kiag nram koj tsev ne. Muab xav xav los lawm kuj yog thiab mas, cia kuv ev kiag koj mus nws tsev nws yuav cas yom. Qhov rooj es twb xauv tsis pom Vias li, yuav cas ev laib koj mus xua kab rau Vias saib yom. Kuv twb yuav ua kom nws khib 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 na, koj paub tias kuv ev koj ib hnub no na, ncig tej niag tshav npas ncig lub niag zos no na tshaib plab tag li, tsis ntsib Vias li. Yog li ces es kuv mus nram nej tsev xwb, tej zaum ntshe Vias mus tham tshav ntuj nram nej tsev lawm. Yog, tej zaum yog. Vias puas nyob kuv lub tsev no ne yom? Sov, koj kiag mus saib hauv xwb mas. Rau kuv wb mam mus nrhiav Vias xwb. Kuv xav tias nws tsis pom Vias ces tsis ev koj, tus twg mus pom Vias ces mam ev. Nej mas npam kom txog ntua mas mam ev xwb mas. Es koj twb hais tias kuv ev koj hnub no koj chim tag ne, ces mus koj tau ib nrab thiab mas. Tsis yog, tab sis mas koj tab muab kuv ev twm Vias xwb, twb tsis hais qhov yuav li, koj twb paub ntsoov tias txog lub 5 hlis no ces kuv twb muaj 13 lub 6 hlis xwb ces twb yuav mus 14 no, neb pheej muab kuv ev sib twm tas li xwb. Es kuv niam thiab kuv txiv nkawd na, nkawd tseem mus teb chaws Amelikas lawm, ho Vias niam Vias txiv na twb npaj tsis tau nyiaj rau Vias ces wb hais tsis muab koj ev sib twm xwb mas. Yog li koj ces kuv xav tawm los. Es koj tias wb ev twm xwb no ces tag kis na, mam li cab kuv txiv lawv lub laub, lawv laub xi mas tuaj laub tuaj ncig zej ncig zos ncig kom ntsib Vias yom. Kuv los kuj nyiam caij laub, tiam sis mas laub zoo txhob ua kuv poob lauj. Ua li los mas, kuv keej li keej os, koj paub tias kuv tsav hauv lub nroog no tau thib xum xwb. Koj tus maum npliag ntawm koj ko na, kuv yuav tsum muab cov tshuaj ntxuav nyiaj no coj los nchuav kiag rau koj ntsej muag, kom koj thiab kuv ob lub ntsej muag piam ib yam nkaus zoo ib yam xwb mas thiaj ncaj ncees, yeej tsis muaj dab qhov twg los tav kuv kev ib zaug ntxiv lawm. Hnub no mas kaj siab tiag los, xov tooj kom ua koob tuaj thauj kuv ib yam mus thaij daim duab rau yus lub rooj sib qhaib. Twb yog hnub no kuv tus tij laug xwv tsis nyob es kuv tsis paub tsav tsheb na. Es koj puas kam caij saib cav tuaj thauj kuv es wb yuav mus thaij daim duab rau wb lub rooj sib qhaib na? Ntawd mas. Li ntawd ces tsuag tsuag na, rov qab mus npaj pem tsev los. Yog vim cas wb thiaj ua kuv cov tshuaj tshuav tais no mas? Tsis ua pho. Kuv sawv ntxov, yog vim cas koj thiaj ua no rau kuv? Ho kuv twb hnov tas los, kuv twb hnov tias koj yuav muab tshuaj ntxuav nyiaj ywg nplias lub ntsej muag kom zoo yam koj lub na, tab sis koj tsis tas ua li os, nkim sij hawm xwb os. Koj sim xav mas, twb muaj kev ntxim siab ces koj tsis mus pauj ces koj ho ua li no rau nplias na. Tshav Ntuj, koj tsis tas yuav los ntxias kuv kiag li. Yog tias koj tseem cuam tshuam kuv ntau na, koj tsis txhob tu siab rau kuv na. Xyov li los cov niag neeg no, tau kuv tus phauj tias cov niag neeg no phem tiag tiag mas thiaj li txawj phem tiag tiag li. Tshav Ntuj, koj tus ntawm koj ko na, yog tias kuv cia koj nyob ntau ces koj yeej yuav tsum los cuam tshuam kuv lub hom phiaj xwb. Kuv yeej yuav tsum nrhiav kom tau lub tswv yim los ua kom niag poj Tshav Ntuj no tawm plaws lub tsev no mus xwb mas thiaj tag. Yog hais tias kuv ntsej muag koj ua puas li cas ces kuv yuav tsum ua kom tau koj lub ntsej muag puas tshaj kuv lub lawm ob peb tag. Ua tas npaum Kaub twb hais li ntawd ces tau ib pliag no npaum Kaub twb tuaj txog lawm. Kuv yuav tu kuv tus kheej li cas ne? Os, muab kuv lub niag koj toog no hle tso kuv mus coj lawv cov koj toog tid xwb. Lub niag no ces coj kom txhob muaj mob xwb mus coj lawv cov thiaj zoo nkauj. Yog mas hle kiag tau lauj. Tab sis mas lub koj toog no yog ib lub koj toog uas kuv nyiam thiab kuv hlub tshaj plaws kuv lub neej li na. Kuv lub me koj toog uas kuv hlub tshaj plaws, koj nyob twj ywm ntawm lub nroog Iav no na. Koj tos kuv ib xuab moos tom ntej no xwb ces kuv rov qab los coj koj lawm, nyob twj ywm txhob khiav na. Os, kuv paub tias kuv yuav ua li cas lauj. Niag pog Tshav Ntuj, zaum no ces koj kawg tawm plaws lub tsev no mus, koj yeej yuav tsis tau nyob lub tsev no kiag lawm. Npaum Kaub los? Os, koj twb tuaj txog ntawm rooj vag ntawm ko lawm los? Tab sis kuv hnov phem phem xwb a. Ua li mas yog ntawd ces kuv tuaj tam sim no lawm. Thov txim, tsis yog kuv txhob txwv, kuv yeej tsis xav ua liab hlawv kiag li, tab sis mas twb ua kuv mag ua liab hlawv na, nrog tim koj tib leeg xwb na. Ua, nej tsov tom ntsej muag kub hnyiab, nej ntsej muag liab hlawv, koj tseem nyob kuv txoj kev phoom kuv thiab los? Tos saib mus na, kuv yuav tsum ua kom tau niag pog Tshav Ntuj thiab npaum Nplias ntawm txoj kev phooj ywg tu nrho xwb mas thiaj li tag. Ces koj tsis tuaj tos kuv kom kuv kaj siab na. Phom, cas koj lawv lub kauj toog na? Leej twg hlub los tsis ua li cas, koj coj, koj coj me. Es leej twg hlub mas? Leej twg hlub los coj los xwb mas na. Li ntawd ces kuv coj ib pliag kuv mam hle yom. Coj ces tsis tas hle los tau, hle los tau ntawm yus. Tab sis mas twb yog kauj toog no xwb na, coj yeej tsis kua qhov yus muab hle rau lwm tus kiag li os. Cov kauj toog ko na zoo tshaj hos. Phom, koj tsis chim rau kuv los? Kuv tsis chim lawm. Es kuv coj lub kauj toog no nws puas tiv thaiv tau kuv dab tsi mas? Tiv thaiv tau kawg mas Tshav Ntuj, lub kauj toog no ko na yuav yog lub uas xa koj mus rau qhov chaw uas koj xav mus tshaj plaws li hos. Tiag ntag? Tiag hos, kuv tsis dag koj kiag li hos. Zoo siab tiag li os, hnub no ib thaum lub no cia mas ob peb hnub tom ntej no koj tsis tuaj qhaib kuv no. Ua li ntawd los mas. Mus coj kuv kauj toog tso los. Ua cas, ua cas tsis pom kuv lub kauj toog na? Es koj twb niaj hnub coj ne. Ua tas kuv tuaj ntawm koj, kuv twb muab hle tso kiag ntawm no xwb hos. Tej kuv muab cia qhov twg lawm pob. Zaum no ces neb kawg ntsib ib cuam ncho laug xwb ntag lauj. Yeej tsis yog, kuv tsis tso qhov twg li na, kuv tsis yog tus neeg ruam mus ntawd li. Mus Phom, koj puas tau muab kuv lub kauj toog no? Kuv tsis paub thiab kuv tsis pom. Tsis pom tau li cas na, hauv lub tsev no na twb tsis muaj leej twg na, tsuas muaj koj xwb na. Nplias, koj hais kom zoo me ntsis na. Hauv lub tsev na yog muaj kuv ib leeg cas, twb muaj Tshav Ntuj ne, koj tsis mloog Tshav Ntuj lawm, koj nug kuv dab tsi no? Ua cas pom na? Tshav Ntuj ne, Tshav Ntuj pais tag lawm no. Tshav Ntuj ntshe nyob nram tsis mus pom, kuj mus yos ncav seb puas pom, yog tias tsis pom ces kuv kuj tsis paub thiab. Npau Kaub, nrog kuv mus nrhiav Tshav Ntuj so. Yuav mus na. Tshav ntuj, koj pom kuv lub kauj toog na? Lub kauj toog twg na? Tsis pom no los? Lub kauj toog uas koj sab tes hauv no na, koj paub hais tias yog lub kauj toog uas kuv hlub tshaj plaws, kuv niam muab rau kuv coj thaum kuv me txog ntua thaum kuv loj no na. Koj paub tias lub kauj toog no ces yog lub uas kuv hlub tshaj plaws kuv lub neej no na. Koj cia li sau koj cov nra tawm kuv lub tsev no mus na. Tiam sis niam laus Phom muab kuv coj na. Tsis tas muab liam, yog kuv koj coj kiag li. Tiam sis niam laus Phom, koj twb hais tias kuv coj tsis ua cas no ne. Tau lawm na Tshav Ntuj, kuv tsis yog neeg txawj dag, seb chim no nplias ua cas rau koj ces nplias ua nplias xwb na, kuv tsis paub lawm. Yus nyiag ces kuj lees kiag tias yus nyiag xwb, tsis txhob muab pov rau tus tus no na. Tsis txhob hais dab tsi ntau ntau lawm. Koj cia li sau koj cov nra tawm kuv lub tsev no mus na. Koj paub hais tias kuv yeej tsis nyiam koj puag thaum uas lawv nyuam qhuav coj koj los na. Seb koj muaj pes tsawg cev khaub ncaws, Vias muab pes tsawg cev khaub ncaws rau koj ces koj cia li mus sau kom tag. Yog hais tias koj ho tsis muaj chaw nyob no los mus nyob tom niag thaub laus lub tog tsev tod na. Nplias, thaum koj kuv twb tsis muaj chaw mus thiab twb tsis pom tus phauj, twb tsis paub mus qhov twg na. Tso kuv, kuv yeej tsis nyiam ib niag poj dab zoo li koj los nyob kuv lub tsev. Sau koj cov nra tawm mus los mas, los yog koj tseem tos kom kuv hais Npau Kiab muab koj cab tawm thiab los? Kuv mam mus. Tsis khiav mus na. Niam, kuv coj tus ntxhais no los nrog peb nyob peb hnub. Es koj los los me ntxhais, es koj nyob qhov twg tuaj na? Nyob zoo phauj, kuv nyob puag pem toj siab xwb os. Niam, nws yog nkauj Hmoob nyob puag pem hav zoov os. Ua yog, es lub sij hawm no es twb no has tias nkauj Hmoob nyob pem hav zoov tau li cas na? Nim no es sawv daws twb los nyob hauv nroog tas ne. Niam, es kuv twb tsis paub, tab sis mas nws hais tias nws yog nkauj Hmoob Vaj no, kuv coj nws los nrog peb nyob ob peb hnub. Tsis tau na me ntxawg na. No koj coj koj los ib tsi koj txiv los koj txiv cem wb na. Paub tias luag niam luag txiv luag caj luag ces yog leej twg na, koj mus coj los ko tsis tau hos. Niam, es kuv kuj coj nws los nrog wb nyob ob peb hnub xwb es kam kiag mas niam, kam kiag na. Tsis tau hos. Koj yuav coj los cia koj txiv los sib tham tas rau koj yuav coj mam coj na, tsis coj nws mus na. Ua li niam. Nkauj Hmoob pem hav zoov xwb, nim no sawv daws twb nyob hauv nroog tas, nkauj Hmoob pem hav zoov tau li cas? Es Vias, koj niam lawv twb tsis nyiam kuv. Tsis yog Tshav Ntuj, kuv niam ntshai tsam kuv txiv tsis nkag siab es kuv niam thiaj li hais li ntawd xwb. Tos kuv txiv los tso, peb sib tham tag es coj koj nrog peb nyob na. Tsis tau hos. Koj yuav coj los cia koj txiv los sib tham tas rau koj yuav coj mam coj na, tsis coj nws mus na. Ua li niam. Nqa koj cov khoom xyob txhiaj ntawm koj tawm mus kom tas na. Kuv mus los Nplias, ua tsaug es koj tseem pub kuv los nyob koj lub tsev ob peb hnub no thiab. Koj sim tawm mus na, tsis txhob tuaj ntawm kuv lub tsev no ib zaug ntxiv lawm. Tuag lawv pom, hnub no na, yog koj zeeg quaj lawm koj thiaj paub tias txoj kev mob mob npaum li cas. Ntsej ntsej muag maum Nplias, yog hnub twg kho tau kuv ntsej muag los na, kuv yuav tsum ntes kom tau tib laug xu yuam kuv xwb mas thiaj tag. Tos ntev luaj hu nkauj tos no. Xwb lawm he, xwb txij leb dij. Ua cas twb teem kom nws tuaj no txhob mus tod tsam nws niam cem no cas nws tsis txawj tuaj ne. Kuv yuav ua ob lub siab, ib lub kuv yuav yuav nkauj hav zoov, ib lub kuv yuav yuav Fab. Lub twg thiaj ncaj ncees rau kuv ne, lub neej yav pem suab na. Hais txog ntawm Fab, Fab ho tsis nyiam qhov kuv luag qab qab zib, tab sis Fab niam ho pom zoo kuv yuav Fab. Ho Nkauj Hav Zoov kuv ho nyiam thiab tab sis kuv ho tsis paub nws caj nws ces, yuav ua li cas lauj? Koj ua tsis koj na. Kuv hais rau koj na, kuv yog tus teem fab na es koj tuaj coj fab no, yuav cas muab kev ncaj ncees rau kuv no. Ua, tiam sis kuv na, kuv yog tus thov fab niam na, koj puas paub? Kuv twb muab kuv lub ntsej muag na mus txhos caug pe fab niam tod tag na. Koj ua li koj mas tsis ncaj ncees rau kuv thiab. Tsis hais kom kiag, koj ua li koj ib pliag wb sib ntaus kuv niam dam kuv niam zeej ces thaum ntawd koj tau ib tug hluas nraug kuv tus nraug. Es seb kuv yog tus xub hu teem koj los yog xub tuaj thov koj niam mas qhia kiag los, ua no ces wb sib ceg tag. Fab, koj sim hais rau nws so tias kuv twb thov koj niam tag. Fab, koj sim qhia kiag los so nws puas tau pe os. Kuv niam twb tsis nyob mas ntawd. Fab, Fab, koj mas thiaj li tsis kwv ntsej kwv muag ntawm koj tus phab ej hluas nraug no li lauj. Tag tag. Xyov li os, koj mas koj yeej yog tus xub mus thov kuv niam thiab tham koj los koj luag qab qab zib ho tham Xuv los zoo li Xuv twb tsis xav thov kuv niam li, Xuv lam hais ob nyuag lo xwb. Yog li ces koj yog tus xub hu ua ntej ces nrog koj mus ib zaug mas yog Xuv. Nrog kuv mus xwb. Ua li ntawd nawb Xuv, lwm zaus kuv mam li nrog koj mus. Koj ua, tej no nrog mus los tsam hnia lawv thiab ces tsis xov no mas. Fab, nrog kuv mus xwb los mas. Xwb lawm he, xwb txig lawm di. Fab, wb nyiam mus lub nroog twg tshaj plaws mas? Mus tim Phu A Kaj xwb, mus nyob saum thaj duab los rau hauv zos no xwb. Pais kiag yom. Tas tseeb lauj. Ua li cas kuv tseem tsis nqa kiag lub loos plhaub tuaj pleev kiag kuv ob sab qhov muag no na, es seb kuv kua muag paim txev seb Fab puas kam nrog kuv mus lauj. Xyov li os, cas yus twb yog ib tug phab ej zoo zoo nraug kawg nkaus li thiab na, los yus lub kua muag nyob tob tob puag nram ntsis ntiv taw. Tsis tau li os, tseem poob kiag qhov no thiab ces kav liam. Tso tom kiag, tseem yog kuv tus Fab coj mus thiab, yog ib chim kuv txhom tau mas mag xwb. Npliag, Npliag, koj puas mus hauj lwm los tsis mus na? Ua li cas qhov rooj twb lug xwb? Tij laug Xuv, Npliag twb caum Npau Kiab mus. Twb yog hais tias tshav ntuj na, tshav ntuj muab yawm laus Npliag lub xauv tes los coj, yawm laus Npliag thiaj muab tshav ntuj ntiab tas na. Koj hais li ntawd es yog Npliag mus yuav Npau Kiab los? Twb tsis yog mas, Npau Kiab Npliag nkawd mus thaij duab los, Npliag cia li los muab tshav ntuj ntiab tas na. Yog li cas muaj dab tsi ho tsis hu rau kuv li na? Es Npliag ho ntiab mus nyob rau qhov twg na? Twb tsis paub, Npliag ces yeej kom tsis tau yawm khoom dab tsi li os. Kom yawm khoom twg ces yeej maj mam Npliag cem tas li os. Tij laug Xuv, tus tsev kho mob lawv hais li cas, thaum twg mam mus kho kuv ntsej muag, hnub no kuv ntsej muag dub dhau li os. Thiab tsis tas ntawd hnub no kuv thov tshuaj pem lawv pem los lawv tseem cem tias kuv ntsej muag kub hnyiab cas hlawv na, lawv ntshai kuv khiav nkaum tag li. Phom, kuv twb noog lawm, kws kho mob hais tias ib hlis tom ntej no mam li coj koj lub ntsej muag mus kho. Lawv yuav siv sij hawm los xav koj lub ntsej muag thiab lawv nrhiav cov tshuaj uas zoo tshaj plaws los kho, vim hais tias koj lub ntsej muag koj raug cov tshuaj ntxuav nyiaj uas kub tob dhau lawm. Lawv yuav nrhiav tshuaj los xav li ib as thiv ntawd mas lawv mam kho koj ntsej muag thiaj laib os. Yog ntawd ces tij laug Xuv koj tsaug ntau na es kho tas nyiaj ntau npaum cas mas? 1000 dollar diam. Kuv twb pe niam laus Nplias tas na, niam laus Nplias tsis kam muab nyiaj kuv mus kho, kuv txom nyem kuv tsis muaj nyiaj mus kho li. Hais txog nyiaj xwb ces txhob txhawj, kuv mam muab kuv li thiab kuv mam hais kuv niam kuv txiv nkawd xa me ntsis tim ub los ntxiv xwb ces txaus lawm. Los yog tias kuv pw ib hmo no, yuav tsum mob tshaj qub thiab. Yog cas na? Tij laug Xus, tsim no kuv ntsej muag twb tsis zoo nkauj kiag li na. Ua Phom, koj lub ntsej muag suav hnub voos loj tshaj qub lawm xwb os. Tiag tiag mas pleev tshuaj yuav tsum nqi. Kav liam, txhob quaj lawm, kuv mam li coj koj mus kuaj tim tsev kho mob. Es txhob quaj, yuav li kuv hais xwb na. Tsis tas yuav coj nws mus tim tsev kho mob li os tij laug. Tej ko ces tsuas kev npam kev khaum tim tas laus nws ua rau kuv xwb. Ua li cas koj mas niam tsuas hais koj kev npam kev khaum tim tas laus nws tsim rau koj xwb? Tej ntawd niam muaj tseeb tiag cas. Li ntawd mas, pab kuv coj koj mus kuaj seb puas yog txhaum tshuaj lawm, thiaj li pom qab nrhiav tshuaj rau. Tij laug Xus, kuv tsis paub lus nplog zoo thiab los hais li cas na? Tshuaj na, lawv hais tias tau nws pheej voos los yog tus hluav taws nws tsis tau tuag nws pheej tseem kub thiaj voos tas zog tuaj xwb os. Yog li ntawd qhov nqaij cawv ne, chim no nws twb cawv tag lawm yuav ua cas mas? Qhov koj ntag, qhov kuv hais rau koj hais tias ib hlis tom ntej no lawv mam li ua ntawv rau wb es kuv coj koj mus kho Thaib teb na. Vim hais tias cov tshuaj ntawm koj nws tsuas kho kom tus hluav taws tuag xwb, nws tsis kho kom koj lub ntsej muag rov qab los du zoo li qub. Ho yog hais tias cov tshuaj teb chaws Nplog no xwb ces koj lub ntsej muag zoo los yeej tsum cawv. Tij laug, yog hais tias yuav coj niag maum Phom ko mus kho xwb no ces tsis tas coj mus kho teb chaws Thaib li os, kho teb chaws Nplog no xwb los yeej tau los mas. Yog coj mus kho teb chaws Thaib na, poob yav tsawg kawg kiag los ntshe yog 300 lawm na. 100 xwb yeej tsis txaus li os, vim kuv twb mus ntaus saib tag na. Tiam sis mas niam laus Nplias, tau qhov kuv ntsej muag zoo no tas twb yog koj ua xwb ne. Nplias, twb tsis hais 300 dollar na, 400 dollar los xyov puas tseem yuav txaus thiab. Rau qhov tias yog yuav pib nyob hoom mus los, thaum mus txog tid los tseem yuav tau mus nyob ib lub hlis kho thiab. Thaum kho tau rov qab los, los txog tsev, tseem yuav rov qab mus soj ntsuam seb lub ntsej muag puas zoo tiag na. Qhov ntawm koj ntag, qhov uas kuv hais tias kom tsis txhob kho na, tsis hais tias niam thiab txiv nkawd mus khwv nyiaj tim Meskas, koj yuav muab tej nyiaj ko coj los siv feem pua na, niam thiab txiv nkawd na mus nyob tom lub luag teb xwb na. Ob peb hnub no koj mus caum rawv koj niag hluas nkauj qig tob xwb na, koj twb tsis los nrog nyob hauv tsev no li na. Maum Phom.